Hei miet ka 2 tarik hadien wa da pynbna ya i pyrtuit ki kyrtong wa jop ya ka election MLA 2023, da em i mih i awri awra ha ki kattu katni ki thaw ka jylla. Ha chnong Nangbah West Jaintia Hills leh da sakhi ko ya ini i awri, heiwa ki damok da lai pyrkhot mo, pyrkhot klong ki ya i yung u Dolloi ka Elaka Nangbah u Mun Garot, iwa em ha Dong Iawmusiang. Chirup wa ini i yung da chah dat mo leh wa kiwi ki yung, kiwa man i yong u kyrtong ka PDF u Shemhok Garot, wa i yung kiwa kyrchan yong o. Hadien wa mih i awri wa i chah dat mo, neiliang ki bor district da pynkreh kam ki da ka curfew ha kani ka chnong, wa ynne da sakhi wa ki pulit da ki phaw ngut wa santri ki ha Iawmusiang, wa kiwi ki bynta ka chnong, khnang wa wanrah biang i chongsuk. Hei toh wa ini, ym pu em yoh ki pulit u kem ya u wan wan. Big one. It's okay, you see from this house also, same thing is same thing, because here also beer bottle, there also beer bottle. Same thing. You just take this, everybody is here, nahi? Hey, come, come. Everybody is here now. You can take the witness signature from them. The house owner. Ha?